Nii, tere päevast ka minu poolt, et mul on väga hea meel ikkagi osa võtta sellest üritusest ja suurema tänu siis Lennele, kes kutsus mind seda loengut siia pidama. Ja kui ta küsis mu käest, et mis teemaks võiks valida, siis me arutasime oma vahel ja otsustasime, et valime seda müütide teemad ja siis ma tükka aega veel mõtlesin huvitavalt, mida ma hakkan siis rääkima, aga siis istusin rahulikult ja hakkasin kirja panema, mida haiged ja mitte minu eriala arstid vahest räägivad mulle eesnärme vähist ja mis ei ole päris õige ja eks sai kokku pandud siis 9 erinevat ütleme nii, müüti, nagu ja nendest ma räägin täna täpsemalt. Aga alustuseks siis räägime natukene faktidest ja me teame, et eesnäärmevähk on tegelikult kõige sagedasem soliidne kasv meestel, lääne maailmas, kaasa arvatud ka Eesti. Meil on jätkuvalt kõrge suremus eesnäärmevähki ja loomulikult, kui me tahame ravida seda haigust efektiivselt, ravikulud tõusevad, tulevad järjest kallimad ravimid, efektiivsed ravimid. Ja kui me võtame meie eesnäärmevähi statistikat, see on võetud meie Tervisearengu instituudi vähiregistrist ja näete juba 15 aastat tagasi eesnäärmevähk läks üles poole, üle siis kopsuvähk jäi siia alla ja võttis siis teise koha. Ja siin on meie Eesti suremus, et vaatamata sellele, et viimase 15 aasta jooksul me avastame seda haigust järjest varasemas staadiumis, kahjuks suremus jääb muutumatul kujul ja kuidagi me ei jõua seda langetada. Nii, aga räägime siis tava teekonnast, et mida haige peab läbima ja räägime sellest klassikalisest uroloogilisest teekonnast, et kuidas me seda haigust avastame ja mis siis haigest saab edasi ja kõigepealt me alustame loomulikult selles samas eesnäärme vereproovist PSA-st, sellest olete kindlasti kõik kuulnud, loomulikult võibolla tuleb arvesse ka patsiendi objektiivne vaatluse katsumine, loomulikult tulevad ka igasugused instrumentaalsed uuringud, ultraheli, eesnäärme biopsia, milles meil lõpuks tuleb positiivne patoloogiline vastus ja kõike nende andmete arvel me saame siis moodustada esmast staadiumit, mille järgi me otsustame, millist ravi me patsiendile pakkume. Nii, või lisauuringud. Eks lisauuringud juhul eriti, kui meil on tegemist hästi kõrge riskiga kasvega, me teeme alati ja siis tuleb raviotsus ja igasugune vähiravi, kas on tegemist eesnärvega või mingi muu paikmega, on alati seotud mingil määral elukvaliteedi langusega. Nii, aga lähme räägime siis nendest müütidest ja kõige huvitav on see, et kui ma hakkasin need müütid kirja panema, siis tegelikult tuli välja, et mitte kõik müütid tuled haigete poolt. Osa müütidest tulevad ka arstide poolt, kes otseselt ei tegele selle haigusega, võibolla puutuvad mingil määral nendega haigete kokku ja me katsume nüüd iga müütina natukene läbi arutada ja selgeks teha ja alustama kõige levinumast müüdis, mida haige tihtilugu meile ütlevad, kui tulevad meie visiidile, et kuidas tal saab vähk olla, kui tal ei ole ühtegi kaebust. Nii, aga ei tasu unustada, siin on meie ehtne magnetresonants pilt, kus on näha valged värvi perifeerset osa, kus enamasti tuleb meil see sama eesnärme pahalooma kasve ja siin on väike sinine mumm, mis näitab seda kasve, et ehk kasve hakkab arenema mitte eesnärme keskelt, vaid perifeersest osast. Ja tänapäeval suurem osa nendest kasvajatest, mida me avastame, on kõige lokaalsed vähid, väiksed kasvajad, mis paiknevad eesnäärme kapsle all ja eesnäärme vähk kasvab enamikul juhtudest välja poole. See tõttu eesnäärme vähk otseselt kaebusi ei põhjusta, aga miks need kaebused ikkagi nendel inimestel tekivad, kellel me seda kasvajat leiame? Tihti lugu nendel inimestel on kaasuvana kas healoomuline hüperplaasia või põletik. Ehk eriti Eestis arvestades meie kliimatingimustega me tihti lugu näeme 3 haigust korraga. Haige tuleb eesnäärme põletiku kaebustega, meie avastame tal ka kaasuvana hüperplaasiat ja mõni aja möödudes, kui me näeme seda PSA tõusu, me avastame ka pahaloomulist kasvajat. Aga antud patsiendil kaebused oli tingitud mitte kasvest, vaid hoopis muu haigusest. Nii, teine levinud müüt. Eesnäärmevähk tekib ainult
vanematel meestel. Viimase 20 aasta jooksul tegelikult olukord on natukene muutunud ja näete, siin on tulbad, mis näitavad neid aastaid ja mis on grupeeritud vanuse gruppide järgi. Ja kui me vaatame seda osa, siis näete, et nooremas vanuse gruppis eesnärme vähki viimaste aastate jooksul esineb järjest rohkem. Nii, et me avastame seda haigust ka noorematel inimestel ja see on äärmiselt oluline teadmine, et just noored peavad ka käima kontrollis kindlas vanusegruppis, sest nad juba hakkavad moodustama seda primaarset riskigruppi. Nii, siin on see sama need riskigruppid punases kastis. Lähme kolmanda müüdi juurde, et juhul kui isal on olnud eesnäärmevähk, siis kindlasti tekib ka tema poel ja tõesti geneetikale on väga oluline roll eesnäärmevähi tekkis näiteks, kui me räägime BRCA kahest või teistest mutatsioonidest, mida on võimalik anda järgmisele põlvkonnale. Seal on risk on tõesti kõrge ja üldine risk, kui meil on olemas geneetiline eelsoodumus on kuni 4 korda, aga see ei tähenda seda, et see kasve intingimata tekib meil järgmises põlvkonnas. Ja kui me võtame need uuringud, mis on tehtud päriliku haigustega ja võtame kõik BRCA positiivsed haiged ja võtame 1000 inimest, näiteks nende kandjatest, me leiame natukene rohkem seda vähki küll, aga mitte väga oluliselt. Nii, tõesti, risk on kõrge, aga see ei tähenda ilmtingimata, et see kasve tekib. Nii, lähme siis järgmise neljanda müüti juurde, et juhul kui inimesel on vähk, siis see tähendab kindlalt surma selle vähki. Ja on vanasti võib-olla nii oligi, aga tänapäeval olukord on oluliselt muutunud ja ma räägin alati inimestele ja võib-olla vahest näitan ka sellised graafikud, et juhul kui teil on tegemist lokaalse või isegi lokaalselt levinud vähiga, mida on võimalik radikaalselt ravida kas lõikusega või kiiritusega, siis teie elulemus, oodatav elulemus, kui me räägime vähispetsiifilisest elulemust, on peaaegu 98% järgmise 10 aasta jooksul. Nii, et haigus on hästi ravitav tegelikult, kui ta on algstaadiumis, isegi kui ta on lokaalselt levinud staadiumis. Loomulikult, kui meil on tegemist metastaatilise või kaugele arenenud protsessiga, siis ravitulemused ei ole nii head, nagu me tahaksime. Nii, lähme siis viienda müüti juurde, et igasugune eesnäärmevähi ravi on seotud pidamatusega või erektsioonihäiretega, seksuaalsuse langusega. Jah, tõepoolest nii ongi ja kuna meil on tegemist ikkagi urogenitaalsüsteemi vähiga, mis reguleerib tegelikult mõlemad funksiooni, nii kusemist, urineerimist kui ka seksuaaltegevust, siis loomulikult igasugune ravi, mida me rakendame eesnärmele, võib mõjutada elukvaliteedi nende väga oluliselt. Ja loomulikult, jah, kui ma mainisin, kõige rohkem häiritud siis libida või erektsioon ja loomulikult ka urineerimine ehk pidamine. Lisaks loomulikult tekivad ka meeleoluhäired, kehakaalumured, mis on seotud võib-olla hormoonraviga ja siis väikse vähese füüsilise aktiivsusega, mis tekib peale seda aktiivset ravifaasi. Aga kas tõesti kõigil haigetel tekib meel erektsioonihäire? Tegelikult, jah, kui me räägime, tegelikult ei, ütlen nii, et kui me räägime nendest haigetest, kes lähevad meile lõikusele näiteks ja kellel me eemaldame kogu eesnääret, mida me tänapäeval teeme enamasti laparoskoopiliselt hea nähtavusega ja kiire patsiendi paranemisega, siis tõesti, täielik impotentsus tekib kolmandikul haigetest, aga enamikul neist seda erektsiooni väga elnud enne lõikust juba. Ja kui me teeme näiteks lokaalse staadiumiga vähil, närvi säilitava lõikuse, nagu siin on näidatud, ehk me säilitame neid osa närvides, mis kulgevad täpselt eesnäärme kapslist ja vastavad selle potentsi eest, siis tegelikult potents taastub 40% isegi siis, kui nad ei kasuta PDE5 biitorit ehk Viagra sildenafiili laadset rohtu. Juhul, kui nad kasutavad seda veel lisaks,
oma rehabilitatsiooniperioodist , siis tegelikult on võimalik seda erektsiooni saavutada isegi 60-70%-l kõigis haigetest , keda me opereerime tänapäeval . samamoodi ka pidamisega , et tänapäeval enamikul haigetel ikkagi pidamine taastub ja juhul , kui see ei taastu ja häirib igapäevast elu , siis meil on olemas igasugused vahendid , ka väiksed lõikused , proteesimise võimalused , et kuidas nende inimeste elukvaliteeti oluliselt parandada . nii , nüüd on oluline küsimus ka , et nii kui patsiendiga ükskord määratakse PSA näiteks perearsti juures , et siis perearst kipub kiiremas korras seda haiget saata uroloogi vastuvõtule , öeldes patsiendile , et tal on kindel vähk , et analüüs on niivõrd kõrge , tegelikult see nii ei ole , sest tasub meeles pidada , et eesnäärmespetsiifiline antigen on ikkagi organspetsiifiline näitaja , see ei ole haigusspetsiifiline , see ei näita vähki , see näitab eesnäärmehaigust ja kõige kiirema tõusu tihtilugu põhjustab meil ikkagi eesnäärmepõletik , eriti äge põletik , kus me näeme , et see PSA võib tõusta 100-ni, 200-ni ja seetõttu ägeda põletiku foonil me ei soovita seda analüüsi üldse teha . Ja loomulikult meie jaoks on ka oluline PSA dünaamika , kuis need väärtused ei ole väga kõrged , alla 10, et me vaatame ikkagi kuude aastate jooksul , kas see muutub või jääb stabiilselt püsima . Ja juhul , kui ta hakkab tõusma , seal juhul me juba teeme need lisauuringud , et välistada pahaloomulisust . ja samuti ka madal PSA ja välistada seda eesnäärmevähki ja kui me räägime nendest teguritest , mis võivad PSA tõsta , siin on terve niisugune joonis ja noh , meie vaatevälja satuvad ikkagi need inimesed , kellel on tegemist kusateede põletikuga näiteks või healoomulise hüperplaasiaga , aga loomulikult ka teised tegurid , vanus , seemnepurse võib oluliselt tõsta PSA esimese 24 tunni jooksul , kitsasadulaga jalgrattasõit , kus meil tekib otsene mehaaniline eesnäärmeäritus , siis eesnäärmemassaaž , stimulatsioon ja erinevad meditsiinilised protseduurid , seesama rektaalne ultraheli mingil määral võib tõsta seda PSA-d . aga kui me räägime madalatest PSA väärtustest , siis siin on võetud tabel meie Euroopa uroloogide ravijuhisest , kus on näha , et isegi madalate PSA väärtuste puhul meil on võimalik väga paljudel inimestel leida eesnäärmevähi rakud . Kui palju neid kõrge riskiga , vabandust , see on omaette küsimus , aga üldine vähkide arv on madalate PSA väärtuste juures ka äärmiselt oluline . nii , ja ka üks oluline küsimus , kas me peame seda vähki alati ravima ja loomulikult pikemat aega on olnud niisugune arusaam , et kui on tegemist vähiga , siis kohe peab minema kas noolla või kiiritusele või keemiaravisse . kui me räägime eesnäärmevähist , mis on äärmiselt huvitav haigus selles mõttes , et seal on terve osa nendest vormidest , mis ravi ei vaja ja seda esimestena näitasid siis meie Rootsi kolleegid juba 90-ndate alguses , kus nad võtsid terve hunniku inimesi , kellel diagnoositud lokaalne eesnäärmevähk ja on jätnud neid lihtsalt ravimata ja jälgisid neid kuni 10 aastat . ja mida nad said sellest uuringust teada ? Tegelikult kui me võtame lokaalset vähki ehk kasvuprotsessi ja jätame seda ravimata , siis lokaalselt levinuks haiguseks , kus kasve pääseb kapslist väljapoole , muutub ainult 72% haigetest 10 aasta jooksul  nii et meil ikkagi jääb umbes 28% neid haigeid , kelle haigus üldse edasi ei arenenud ja staadiumid pole muutunud . kui me räägime metastaatilise protsessi tekkest , siis kui me jätame neid haiget jälgimisele , siis 10 aasta jooksul 23%-l võib tekkida metastaatiline haigus , aga siin me räägime jällegi 10 aastast ja haigus tekib ainult 1/5 . ja kui me räägime surmast , siis 10 aasta jooksul vähki suri ainult 8%. Nii , et see tähendab seda , et meil on olemas mingisugused eesnäärmevähi vormid , mida me ei pea ilmtingimata ravima , ei pea langetama patsiendi elukvaliteeti ja ta võib elada selle haigusega üsna kaua ja ilma igasuguste probleemideta . ja tegelikult esimesena , kes seda tõestas kliiniliselt , oli meil üks kuulus patoloog , Jonathan Epstein , mitte Jeffrey Epstein , Jonathan Epstein ja kes
viis läbi hästi palju lahanguid ja siis tema esimesena kirjeldas, et 80% 80-aastastel meestel meil on võimalik leida eesnärme vähirakke ja tegelikult võib-olla enamikul see kasv ei olegi kliiniliselt oluline ja nad on uurinud seda teemat üsna pikalt ja esimesena on publitseeritud artiklid, kus nimetas eesnärme vähi algstaadiumi, mis on hästi madala agressiivsusega, ehk liis on 3+3, kus on hästi väike PSA ja hästi väike kasv, nimetas seda kasvet mitte oluliseks, kliiniliselt mitte oluliseks vähiks. Ja edasi meil on toimunud hästi palju uuringud, mis uurisid seda haiguse loomuliku kulgu ja selgus, et seda, kui me avastame kliinilist mitteolulist vähki ja jätame neid inimesi jälgimisele, siis nende vähispetsiifiline elulemus järgmist 10 aastat on umbes 98%, aga nende üldine elulemus on oluliselt väiksem. Ja see tähendab seda, et need inimesed suurevad tihti lugu mingisuguse muu põhjusesse, aga mitte eesnärme vähki. Nüüd ja on oluline, noh, mitte isegi müüd, vaid see praegune teadmine, meile heidetakse uroloogidele ette, et meil Eestis on jätkuvalt Euroopa kõige suurem suremus eesnärme vähki ja see on jah, täiesti huvitav tabel, et vaatamata kõige meie pingutustele, nagu, et avastada seda ei haiguse hästi varakult, ikkagi suremus püsib. Ja me oleme paar aastat tagasi koostöös Tervise Arengu Instituudiga läbi viinud uuringud, kus me analüüsisime aasta jooksul kõik eesnärme vähi surmajuhud ja vaatasime, kui palju tegelikult see reaalne surma põhjus vastab tegelikkusele ja avastasime, et 30% surma põhjus oli kirja pandud täiesti valesti. Et see tähendab, et surma põhjus ei olnud eesnärme vähk või hoopis mingi muu haigus, näiteks kardiovaskulaarse taustaga, kas südameinfarkt või insult või mingi hoopis muu kasvaja. Ja meie järelduseks tuli välja, et kui me võtame reaalsed andmed, siis Eesti paikneb meil kuskil siin keskel Euroopas. Nii, ja viimane müüt, mida tihtilugu haiged räägivad meile, on see, et kui nad lähevad teise arsti juurde teist arvamus küsima, see võib solvat arsti, ja kuidagi mõjutada selle patsiendi ravikulgu, tegelikult see on täiesti vale ja mina alati pooldan, kui ma näen, et inimene kahtleb minu arvamuses või ta ei saa võibolla kõigest aru, mina alati pooldan seda teist arvamust ja pane kõik paberid kokku ja ütlen patsiendile, kui te soovite mingi selle spetsialisti juurde, tema avaldab oma arvamust ja kui me räägime eesnärme vähist, mis on hästi heterogeenne haigus, kus tõesti meil on võimalik rakendada hästi palju erinevaid raviviise, on oluline saada teiste arvamust. Ja on mõned uuringud, mis on näidanud, et 2-3 arvamuse saamine oluliselt parandab patsiendi prognoosi ja ravitulemusi. Nii et ära lase ennast müütides segada ja suuremalt tänud tähelepanu eest. Kui teile mõni küsimus, seal taga on. Ja kohe antakse mikrofon teile. Rootsis, ja ma just googeldasin, kas Eestis on mingi sõeluuringute programm käimas, et kas, kuidas Eestis korraldatud on, ma saan aru, seda riiklikult vist ei toimu, et see on nagu soovituslik, et oled 50-aastane, siis lähed perearsti juurde, andavad analüüsi ja umbes nii see on. Kas see ei ole ka üks põhjus, miks see suremus Eestis on päris kõrge või aegestumus? See on esimene küsimus. Ma lühidalt ütlen, kuidas Rootsis on see korraldatud, et kõik 50-aastased, nad saavad automaatselt kirja, see on siis uroloogikliinikust ja siis see analüüs, et no põhimõtteliselt soovitatakse minna anda proov ja siis kui see on positiivne, siis nad lähevad nii-öelda mingisuguse uurimisgruppi ja siis jälgitakse need automaatselt, perearstid on nagu vabastatud sellest funksioonist. Ja teine küsimus on üldine, et haigestumus üldse kasvab üle maailma prostata vähki, et mis see põhjus võib olla, kas see keskkond või elustiil või mis te arvate? Aitäh! Ja esimene vastus kohe.
esimesele küsimusele. Tegelikult meil ei ole hetkel riikliku programmi, aga me alustame alates 1. maist pilootprojektiga kolme suurema haiglaga Eestis, et vaatame, kuidas meil pilootprojekt läheb, kui meil õnnestub ikkagi piisavalt palju haiget kutsuda, sest tegelikult ma ei tea, kui suure Rootsis on selle uuringu osavõtu protsent, aga Soomes näiteks Tampere regioonis oli 38%. Et ka ainult 38% kõigest meestest, keda kutsuti kohale analüüsi andma, jõudsid. Nii, et protsent, osavõtu protsent on äärmiselt madal. See puudutab ka teisi screening programme kus juures. Aga meie alustame 1. maist tegelikult ja see kestab aasta aega ja aasta möödudes me vaatame, kas Eesti vajab seda screening programmi, kas see on võimalik finantsi leida selleks, see on päris kallis lõbu tegelikult, sest see ei ole screening, see on varase avastamise projekt, sest screening peab olema kiire ja odav, eesnäärme vähi varase avastamise projekt on kallis ja üsna pikaajaline. Nii, aga sellega me tegeleme ja alustame 1. maist juba. Nii, mis puudutab seda teist küsimust ja ma ütlen teile, et esiteks meeste elulemus on oluliselt tõusnud. Meeste elulemus on oluliselt tõusnud ja inset on paranud ka meie diagnostika, et kui vanasti seda PSA-analüüsi tehti 60-aastastel meestel, nüüd on meil 30-aastased mehed juba käivad ringi ja nõuvad seda analüüsi perearstide käest või uroloogide käest, et noh, olen selles, kuidas ta sattub. Ja ma arvan, tänu sellele ma avastame seda kasvajad järjest rohkem varajases staadiumis, kui mina lõpetasin residentuuri, siis meie metastaatiliste esmahaigete protsent oli 32 ja nüüd see protsent muutus, praegu on see 18. See tähendab, et metastaatilise haiguse osakaal on oluliselt langenud. Nii, kas on veel küsimusi doktor Šarkovskile? Kui ei ole, siis suur aitäh, väga selge ja väga toreda ettekande eest.